Аԥсуа радио аусура иацнаҵоит. Ҳаҭыр зқәу ҳрадиоазыӡырҩцәа, ҳара ҳаус аауеит ишиашоу ицо аефир аҟны. Ҳастудиаҿы асас дааины дыҟоуп, сырдыруеит. Уажәшьҭа агазеҭ «Аԥсны» аредактор хада Ахра Анқәаб. Бзиала шәаабеит. Бзиара збаша. Ажәлар рҿахәҳәага, акыр шықәса зхыҵуа аԥсуа ҳәынҭқарратә газеҭ аредактор ҿыц хада, ихәыцшьа зеиԥшрои мҩақәас иибои агазеҭ иара ахықәкы, ахаҿсахьа, зҳәаз еиԥш, аԥсахра азыҳәан иаҳа ауаа ирыдыркылартә аԥхьаҩцәа рҟынӡа инеира азыҳәан. Абарҭ рыла ҳалагап, иаҳа иактуалтәу, иаҳа ахшыҩзышьҭра зҭатәу азҵаарақәа рыла. Ишазгәоуҭаз еиԥш, раԥхьатәи амилаҭтә газеҭ, акы-ҩбагьы, амилаҭтә доуҳа, аԥсуа доуҳа ҳәа анаҳҳәо, аҵәатәы шьаҟақәа, аҵәатәы шьаҟа хадақәа ҳәа ҳҳәар, агха ҳахьрым, иреиуоу агазеҭ «Аԥсны», хымԥада, акгьы ҟаҵаӡам ҳәа ҳазҳәарым, ииашоуп, ирацәоуп иалшахьоу, иаанарԥшхьоу, иҟанаҵахьоу, уа редакторцәас аус зуаз роума, аредакциаҿы аус зуаз роума, иахьа изуа роума, дарбанызаалак, аха ҳаамҭа иашьашәалахаратәы, хымԥада, маҷ-маҷла иадамзаргьы, еиҭакрақәак аҭахызар акәхап. Раԥхьаӡа иргыланы, ҳәынҭқарратә газеҭны, милаҭтә бызшәала иҭыҵуа ҳәынҭқарратә газеҭ злакәу ала, абызшәа ахархәара акы, иашоуп, ианаҳҵо адырраҭарақәагьы, акьыԥхьымҭақәа изакәызаалакгьы ԥсышәала ицәажәоит, ааи, аха убри аԥсшәа дырра ажәеи-ажәеи ихҳәаало иаҳҳәап убас, иагьакуп, егьаҩбоуп ҳҳәар агха ҳахьрым. Иабанӡацқьоу, иабанӡаҵаулоу, иабанӡабеиоу ҳбызшәа, агазеҭ шьҭыхны иаԥхьо, деилаҳаратәгьы иигәаԥханы дазҿлымҳахаратәы. Акы, иара абызшәа цқьара, ҩба тематика ашьақәыргылара. Иашоуп, аамҭа иара атәы ҟанамҵара угәышьаӡом, ишаҳҳәаз еиԥш, аҿар радԥхьалара ихымԥадатәу азҵаарақәа ируакзар акәхап, иаԥҵоуп, иара нас Аԥсны медиа аԥырҵеижьҭеи аҟнытәи агазеҭ асайт аԥҵоуп, иашоуп, ҳаамҭа иақәшәаны ицо ашьаҿақәа ируакуп ари, аха уи аангьы асайт цәырҵит ҳәа агазеҭ зынӡа, абас напҟьарала иазнеины аҭыжьра иашаӡам. Ари ԥхьан саналагоз ишысҳәаз еиԥш, амилаҭтә доуҳа иаҵәатәы шьаҟа хадақәоу ируакуп аҟнытәи ԥсыхәа зламоу ала. Ҳҽазаҳшәалоит, иахьа уажәраанӡа зџьабаа дызҵоз аредакциаҿы, иахьа зџьабаа маҷым аус зуаз зегьы, саргьы, ҳамч еибыҭаны иҳалшо ахәыҷала ахаҿра еиҭакра ԥсыхәа зламоу ала изызҳауамзаргьы саԥсыуоуп ҳәа зхызыԥхьаӡо азҿлымҳара изцәырҳагартә еиԥш ашьаҿақәа. Еилкаауп. Еилкаауп, абра ҩ-зҵаарак еидысҳәалоит, иауазар, иаҳа ихадароу акы акәны исыԥхьаӡоит, аԥсуа газеҭ, ҳәынҭқарратә газеҭ аԥсуа қыҭақәа рҟынӡа иабанӡанеиуа? Аҩбатәи азҵаара, иара мчыбжьык ахь знык ауп уажәы ианҭыҵуа, аҭҵаара ахәҭаны ишәыԥхьаӡома, иара аматериал азхара жәбома шәусура анаҩстәи ашьаҿақәа рҿы? Ихымԥадатәны агазеҭ анҭыҵ, раԥхьа инаргылан, иара нас апериодикатә кьыԥхь аҿы ихадароу, насгьы ишазгәаҭоу еиԥш, милаҭтә кьыԥхь анахьыӡха, агазеҭ анхаҩы иҿы инеиуазароуп, анхаҩы ахьӡми, ақыҭауаҩ иҿы инеиуазароуп дарбанзаалак аҟны. Уи азы азҵаарақәа иахьагьы, уаанӡагьы, иахьагьы ус еиԥш иҟоу ҳраионқәа рхадарақәа рҟнынӡа инаргоит аусбарҭа анапхгара ҳгазеҭгьы, ҳжурналқәагьы, аха анаҩс убарҭ араион ахадарақәа русбарҭақәа рыҟнытә иоуп ақыҭақәа рахь анеира маҷк иуадаҩны изықәхо. Иҟалоит, аӡәгьы игәы иалымсаат, ақыҭақәа рхадацәа араион ахадараҿтәи реизара ашьҭахь иандәылҵлакгьы дасу рыхьӡқәа нҵаны, рқыҭақәа рыхьӡқәа нҵаны, уаҟа иханы имазеины игылоуп, иқәхны иргар алшоит. Уи аӡәгьы игаӡом ҳәа зегьы аҵәырхьшьра ҳәа акәӡам сызҿу, мап зынӡагьы. Аха маҷк изҿлымҳахаратә ԥсыхәа ахьынӡамоу ала, абри ҳа ҳгазеҭ ауп, абри иану ҳа ҳаԥхьароуп, излану абызшәала ҳа ҳаԥхьароуп ҳәа, абри ахшыҩзышьҭра аҭаны, азҿлымҳара аарԥшымзар, есааирагьы абни ҳагәҭасны наҟ инаскьааго ҳалагоит. Агазеҭ ара ԥхьан ишазгәасҭаз еиԥш, акыр аетапқәа ирхысит аԥсҭазаараҿы. Иара иақәыӷәӷәоз рацәан, ишьҭнахуаз рацәан, аидара ӷәӷәа иаҵан, иахьатәи аамҭазы изҵоу аидара ӷәӷәоуп ҳәа иуԥхьаӡаратәы иҟоуп, ҳбызшәа, ҳмилаҭтә ахеиқәырхара азҵаарақәа анрызхәыцуа аамҭазы. Агазеҭ иалшои Аԥсны ҳаԥсуа ҳхатәы бызшәа аиқәырхаразы иалшаша жәбома? Ихымԥадатәны иалшо маҷӡам, изныкгьы, ҩынтәгьы сажәа еиҭасҳәозаргьы хшыҩҵакыла, агазеҭ алоуп ишаадыруа еиԥш абри аҭоурых ду аҿынтәи ҳара ҳсахьаркыратә литература акәыз иарбанызаалакгьы аҿиара ахьиуаз, ашьақәгылара ахьиуаз. Зынӡа агазеҭ ала ицәырымҵызҭгьы, ҳмилаҭтә сахьаркыратә литература ыҟамзаар, ашьақәгылара уадаҩхар ҟалон, мамзаргьы ашьақәгылара иҵегь иааскьар алшон аамҭала. Хымԥада, амни аԥхьан хыхь сажәа ишаласҵаз еиԥш, ԥсыхәа зламоу ала, аҿар радԥхьалара ҳзалагар, ҳалагоит, ихымԥадатәу зҵаарақәоуп аҟнытә, иада ԥсыхәа ҳамаӡам иара, убарҭ рцәажәара, ртематика, рбызшәа, ашьақәыргылара, егьи аҵаулара, ацқьара, егьи абеиара ҳәа сызҿызгьы убраҟа ахархәара аиуп ҳәа агәыӷра ыҟоуп. Аҿар мацара ракәӡам, дырбанызаалакгьы абжьаратә абиԥара акәыз, еиҳабыратә абиԥара акәыз, иара атематика, амни, урысшәала иҭаҳгама, мамзаргьы усгьы уаҩ даԥхьаӡом ҳәа шәа, маҷк еиҟартәны азнеира акәымкәаны, ари аԥхьаҩ иану, ԥхьангьы зны иҳәан, абри статиа акәзааит, мамзаргьы очеркзааит, иарбан нҵамҭазаалакгьы ахьӡҵәҟьа ашьақәыргылашьа акраҳәозар акәхап. Ауаҩы даднаԥхьалартә ахьӡ аинтерес аниклагьы ауп, амни аҩнуҵаҟа иагәылоу закәи, иҳәоу закәи, абри абраҟа иҳәарц ииҭахзи автор ҳәа днаднаԥхьало. Убас ирацәоуп, ажәакала, иззааҭгылатәу зҵаарақәа. Ахра Владимир-иԥа, даҽа зҵаарак ықәсмыргылар сгәы иауам. Ахатә хәыцра абанӡаныԥшуа аԥсуа газеҭ, ҳәынҭқарратә газеҭ Аԥсны, ныԥшратә шьаҿақәас ижәбои? Уи зхысҳәаауа, иахьа аԥсуа бызшәала, ахатәы бызшәала аус аауеит, хаҭала, ҷыдала иаҳҳәозар, Аԥсуа радиоаҿы, аха аԥсышәала иҩны, аԥсышәала иҩу анҵамҭақәа, ахҭысқәа ҳара ҳҟынӡа иааиуа иҟаӡам. Аурысшәа аҟынтәи аԥсшәахь еиҭаҳгоит. Ҳредактор еиҳабацәа еиҳарак аԥсышәала иҭзыжьуаз зегьы рнапы иануп абри аус, ахатә хәыцра, ахатәы материал аԥсышәала иҩуа рыла шәабанӡеиқәшәо аилазаараҿы? Иахьатәи ашьақәгылазаашьаҿы аредакциа аусзуҩцәа, хымԥада, Борис Каџьаиа иӡбахә ззымдыруа уаҩ дыҟаӡам, иџьабаа ззеилымкаауа уаҩ дыҟаӡам, дызусҭазаалакгьы. 40 шықәса инареиҳауп аредакциаҿы аус иуеижьҭеи, аиҭагара инапы алакызижьҭеи, иахьагьы уаҵәгьы. Ишазгәоуҭаз еиԥш, ҳаамҭа мыжда ус иҟанаҵеит, аурысшәахьтә аԥсшәахь еиҭаганы, нас аԥсышәала иҳарцәажәеит, аԥсышәала иҟоу текступ ҳәа ахьӡ аҳҭәыртә еиԥш. Аха уи иаанагаӡом, иаҳбарҭоуп, иашала, амни ахшыҩҵак шыӡыз. Ажәақәа иеидкылоу аԥсышәоуп, ааи, аха аҵакы еиӷьындаз, мамзаргьы абри иҳәаз иаанагеи, мшәан ҳәа уҳәартә ҳанҭанаргылақәо маҷымкәаны иҳамбахьеи, иара ҳанҵамҭақәагьы рҿы акәзааит. Убри аҟнытәи ахатә хәыцра амни урысшәала иҩу мацара еиҭагоу акәымкәаны, иуҳәаша ыҟазар акәхап, ишуҳәашагьы ыҟазар акәхап. Уи изҟазоу, изылшо, аредакциаҿы аус зуа раԥхьа инаргыланы иҟоуп, имаҷымкәа зегьы ирылшоит уи ҳәа сҳәаргьы агха сыхьрым. Ҳаҭыр зқәу ҳара ҳзыӡырҩцәа, ҳаиҿцәажәара иацҳҵоит, ҳаналагоз ҳзыҿцәажәо иӡбахә змаҳаз, уи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы, иара убас иахьа Аԥсны агазеҭ редактор хадас дҟаҵан, Ахра Владимир-иԥа Анқәаб ҳаиҿцәажәара иацҳҵоит. Илажәыгӡар шәгәы иҭоума, илажәыгӡарц арҵаҩы изанааҭи, астудентцәа рааӡареи, иара убас агазеҭ аҭыжьреи? Макьаназы усоуп, ааи, ихымԥадатәны, избанзар, сара сыԥсҭазаара ауниверситет аҿар рааӡара иадҳәалеижьҭеи маҷқәак цоит, уажәы кәрыжә срықәлоуп ҳәа акәым исҳәо, аха ишакәхалакгьы уи сзанааҭ хадоуп. Ари зынӡа исцәымымызт, иаганы уӷәаҵас исхарҵт ҳәа акәӡам, сазааирц исҭаху, мап. Зегьы ицаҳтәуп, аҿар рааӡара, аҿар изызҳауа рбызшәа изгәакьаны дара ҳажәлар ирҵеицәаны, аӷьараҳәа, ҳара ҳаԥсуаауп, Аԥсны ҳанхоит, ҳабызшәала ҳцәажәоит ҳәа зҳәо аҿар рааӡара ҳнапы алакзар, убри злаҳҳәо шьақәзырӷәӷәо, ихадарақәоу амаругақәа ируакуп агазеҭгьы. Ус анакәха, макьаназы иахьынӡасылшо усоуп. Анаҩс аамҭаҿ ҳнарбозар акәхап. Ҳәара аҭахума, уи акраҵанакуеит, еилыскаауеит ари аҩыза ашьаҿа иақәшаҳаҭхаз, даннеи ихықәкы идыруеит, иус идыруеит аҟынтәи ауп, абра иацҵарц исҭаху убри ауп, шәара аҭҵаарадыррагьы шәнапы алакуп, еиуеиԥшым астатиақәа шәкьыԥхьхьеит, убри наҷыдангьы аредактортә ус, ақьаад, ажәакала, ақьаад шәнапы еснагь иалакуп. Ақьаади агазеҭи, нас уи газеҭгьы қьаадуп, изааигәоуп, еишьашәалароуп аҟынтәи, хаҭала ҳредакциа ахьӡала ақәҿиарақәа шәзеиӷьаҳшьоит. Шәара ишәылшоит ҳрадиоазыӡырҩцәа рахь шәхы нарханы, агазеҭ, ҳҭоурых ду зыдҳәалоу агазеҭ аԥхьара зҭаху зегьы иабарыԥшаарц рылшо. Агазеҭ напаҵаҩрала имҩаԥысуеит, ԥхьан нас, ажәа ҳамҳәазар акәхап, атираж 800 ыҟан, уажәы 600, 800 рыбжьарала иҭыҵуеит, нас еиҳараӡакгьы напаҵаҩрала, аха ахә рацәак иҳаракӡам, 20 мааҭ ҳәа аномер ааихәоит, 20 мааҭгьы имшәаӡаргьы, ауаҩы агазеҭ иаԥхьара зҭаху, ԥхьан нас араионқәа рхадара рыла ицагәышьоит, уигьы анаҩс даҽа знеишьақәак иҵегь-иҵегь иаҳа изламаншәалахаша мҩақәак азыԥшаахозар акәхап, егьыс ҳгазеҭ, сара уаҟа аус зуа скорреспондентуп, мамзаргьы иара аредакциа садҳәалоуп мацара акәымкәаны, аҿар раԥхьа инаргыланы, абжьаратәи абиԥара роума, дарбанызаалакгьы, агәала змоу, егьи агәырӷьара змоу, аҳәатәы змоу, хымԥада, ҳгазеҭ мҩақәҵахаратәы ишьақәыӷәӷәаны инхарц, ҳмилаҭ доуҳа ԥсраӡра шақәым, иара уи зырҿио шаҵагылоу шьақәнарӷәӷәаратәы ҳамч еибаҳҭап, шәаԥхьала агазеҭ Аԥсны сҳәаргьы агха сыхьрым, шәаԥхьаратәы ҳара ҳхы иалҳаршоит анаҩс азы. Еилкаауп, даҽакы сазҵаар сҭахуп, иааркьаҿны акәзаргьы, аамҭа цоит, иара ажанрқәа, ажурналистика ажанрқәа зегьы рҽрыԥсахуеит, лагала, лагала акы цәырымҵыр ауӡом, уи ахәҭа агәыцә аанхоит, аха аԥхьаҩ, азыӡырҩ мамзаргьы ахәаԥшҩы иҭахрақәа рҽырԥсахуеит еснагь. Агазеҭгьы уи аамҭа иашьашәала иааироуп аҟынтәи атематикатә еилазаашьа шԥажәбо, еилкаауп, ари аҳәынҭқарратә газеҭуп, аҳәынҭқарратә официалтә анҵамҭақәа рыдагьы атематикатә еилазаашьа шԥеиқәшәыршәало анаҩс? Агазеҭ уажәы нас, аԥхьангьы ишазгәаҭаз еиԥш, мчыбжьык ахь знык ауп ианҭыҵуа. Нас мчыбжьык абжьара мчыбжьык зны ԥшьдаҟьакны, нас фдаҟьакны иҭыҵуеит. Иашоуп, аматериал официалтә ҳәамҭақәа рнаҩсгьы еиуеиԥшым, ишазгәоуҭаз еиԥш, кьыԥхьымҭақәа цоит, аха иҵегь-иҵегьы абри аҽашар, аҽеиҵнахыр ихымԥадатәны иҟоу азнеишьақәа ируакуп. Уи уаҟа аредакциаҿы аредакциа аусзуҩцәа ҳаицәажәара, ҳаҳасабра, ҳаӡбамҭақәа рыла анаҩс маҷ-маҷ аԥхьаҩ ибарҭахо иалагоит. Иҭабуп аиҿцәажәара азыҳәан акыр иаԥсоу ҳрадиоазыӡырҩцәа, уажәы ҳара ишиаша ицо ефирла ҳаиҿцәажәон. Иахьа ҳгазеҭ Аԥсны редактор хадас иҟаҵаз Ахра Анқәаб, убасгьы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩы, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Ахра Анқәаб. Иҭабуп аиҿцәажәаразы. Иҭабуп шәаргьы, бзиала, ԥшӡала.